trong lại chăng được sao mình ở đăng ha xung lên vì lư tộc cái sao ấy rồi chúng ta sẽ đạp từ vấn dân lần vẽ cái đá máu bàn cài sầm rồi bàn hai chiếc máu bị đôi mic này thì rất lùng nó chẳng sao mình lư lên tộc ở đây lư chẳng sao giờ đây dân phải bài này mở thôi tay xạ sân này nhiều để sặc xa tam lái nó sân về sầm lên ở lò ấy chui comment prap phong sân về sầm lên ở lò sao mình những phải bài lư lên tộc chui comment prap phong về lô sầm lên ở lò trong cái lại chăng biết đó right đại rồi nè ở con năng ở con nhiệt nhôm là bàn chui comment sao mà những ở bàn mờ screen rồi đây sẽ chẳng từ ở đăng sẽ lên vì miền Tây nhà Hà hai chia rồi lông đôi sao mình còn đấy bạn này nè chẳng tùy việc niệm mà vinh đấy dừng five precepts lie at the foundation of all Buddhist practice. Okay, yeah. Good evening. Come in. Sal pram nó cứ chia mô lực than krư này cái tiền all Buddhist practice cứ cách bạn để bắt na môi cái đôi nè sal pram nó cứ chia bát krư sầm khăn và ăn miên sal pram thế chẳng phơi tiến có sợi bò để sọt nè chẳng chậm rãi samadhi có việc bị bạ chẳng ai ban lục tầm đại tha five precepts nó cứ chia very fundamental rồi có foundation of all Buddhist practice bây giờ đặt sơ na môi hái bị bạn nâng từ chậm rãi samadhi rồi có từ bây giờ cả oi tiền cái đó nè dương oi tiền rồi ấy mấy bên tay dương đặt hà bát na môi tới có dương mình bàn lại để chia bậc cô đại và xa chia xa vẹn đó là o đại group ở đây bát Phật Sasana đây nè so this is the opposite nè the five precepts or the five training rule need to be abandoned or refrained. So these five factors in reverse need to be practiced. This side need to be practiced among the five precepts yesterday that we have learned. Now, pana, chấm nút đôi pana, những trời miền này cái tiền, thì sao bà lấy thằng mấy? Meta, là chấm nút đôi pana, là những trời chấm ra meta thò nữa. Sal Sikha Bát Pana nó cứ Chetana chia hai vi chá Kiriya nhang sát miền chỉ vết ở lại cho phần đó cứ sầm lạp sạch chân dân trời vi chá cả sầm lạp sát dân trời ao dập thầy ao meta ok meta loving kindness or loving friendliness ông phở piện này các bạn á ông lễ phở piện nó nào bậc này một này loving friendliness nó có meta đó meta thọ năng mới tiết cái hai boundless love meta is a kind of love which is boundless you unconditional love but the love which is rooted in attachment is not pure love it is sensual pleasure so it will be resulted in suffering because it has a root cause of attachment. So this metta or kindness or compassion is the what we call boundless love.
boundless love or unconditional love អាហ្នឹងគឺគ្មានព្រំដែនគ្មានលក្ខខណ្ឌទេណា unconditional វាមានលក្ខខណ្ឌអត់ចង់បានអីជាការតបស្នងមកវិញទេយើងធ្វើគឺដើម្បីឲ្យអ្នកដទៃបានសុខដូចជាការឲ្យអភ័យការស្រឡាញ់រាប់អានមនុស្សទូទៅដោយសុទ្ធចិត្តអញ្ចឹងយើងអត់មែនធ្វើដើម្បីទទួលបានផលប្រយោជន៍អីមកវិញទេគ្រាន់តែយើងចង់ឲ្យអ្នកដទៃបានសុខឯង unconditional love ហ្នឹងគឺមេត្តាទេណាមេត្តានេះគឺជាសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏បរិសុទ្ធមិនមានការជាប់ជំពាក់ដោយតណ្ហាដោយឧបាទានបែបណាមួយទេដូច្នេះសេចក្តីស្រឡាញ់បែបនេះទៅជាសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏បរិសុទ្ធដែលវាមិននាំមកនៅសេចក្តីទុក្ខទេពីព្រោះយើងធ្វើចេញអំពីចិត្តដែលស្រឡាញ់រាប់អានអ្នកដទៃដោយពិតប្រាកដអត់ចង់បានយ៉ាងនេះមួយយ៉ាងនោះមួយទេសេចក្តីស្រឡាញ់នេះណាវាអត់ជាប់ជំពាក់អញ្ចឹងទៅក៏អត់មានឬគល់ដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខដែរវាមានតែរីកចម្រើននៅពេលដែលយើងចែករំលែកនៅមេត្តាដល់អ្នកដទៃណារហូតដល់ក្នុងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងមានការចម្រើននៅមេត្តាភាវនាទៀត In Buddhism this metta becomes a kind of meditation we call metta bhavana the meditation on metta on loving kindness we have to develop each and every day of our life to train our mind to have loving kindness or compassion to each and every sentient being. So it becomes a technique of meditation as well in Buddhism. We call metta bhavana like this. Metta bhavana, kind of meditation. So abandon or refrain adina dana. The second training rule is to refrain from stealing or taking what is not given. In opposite to this, we have to practice generosity. លះបង់នៅការលួចទ្រព្យសម្បត្តិគេយើងត្រូវតែរៀនបរិច្ចាគរៀនធ្វើទានណាសប្បុរសធម៌ហើយណារស់នៅតាមសមាជីវោ right livelihood ហ្នឹងគឺរស់នៅមិនកាប់កេងប្រវាញ់មិនលួចមិនឆក់មិនប្លន់នឹងឯងគេណាហើយយើងនឹងរៀនបន្តិចទៀតនេះយើងនឹងរៀន what is a right livelihood ហើយទី3 abandon the kame sumachachara ណា sexual misconduct but to practice contentment បែរថាម៉េចទៀតមិញភាសាបាលីថាម៉េចទៀតឡើងនេះចាកៈអញ្ចឹងនេះទុយនឹងអត្តនីទានណាចាកៈណាបរិចាកៈឬចាកៈណាចាកៈកណារៀនលះទុយពីលួចគឺត្រូវតែលះចម្រើននៅការលះណាអត់លួចទ្រព្យសម្បត្តិគេប៉ុន្តែយើងមានតែរឿងរៀនឲ្យទានបន្ថែមណាដល់កាមេ contentment នេះគឺគេសតិរៈសន្តោសៈសន្តោសចំពោះប្រពន្ធកូនអ្នកដតីអញ្ចឹងឯងមានសតិរៈដែរអញ្ចឹងឯងចាំឯងណាសតិរៈសន្តោសៈណាសន្តោសណា contentment ហ្នឹងគឺពេញចិត្តដូចថាយើងគ្រប់ចេះគ្រប់ contentment kind of happiness right you feel you សន្តោសអូខេណាចេះសន្តោសគឺគ្រប់ចេះគ្រប់នៅក្នុងរបស់ដែលយើងមានទេណាសន្តោសៈសរសេរបែបនេះមែនទេសន្តោសៈសន្តោស is contentment yeah or respect for a faithfulness in a marriage this is to avoid from sexual misconduct but we have to respect the faithfulness in our marriage and also the contentment practice contentment what does it mean like practice being happy in the marriage or yeah happy or feel satisfied for what you have do not expect more if you expect more you will have betrayal towards your marriage so be contented contentment is the best happiness actually being satisfied with what you have do not feel greedy or feel attached just I want more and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  more so when we have attachment to get more and more the suffering also we gain more and more suffering at the same time because the attachment is the root cause of
suffering. When there is attachment, there is suffering. When there is much attachment, there will be much suffering. Less attachment, less suffering. No attachment, no suffering. Right? That's right. Okay. And number 4, avoiding from the false speech. We practice honesty. Do not tell lie, but be honest, be truthful. សច្ចធម៌ទេណា ស្មោះត្រង់ សច្ចៈ ណា សច្ចធម៌ loyalty ភក្តីភាព ឬក៏ ភាពស្មោះត្រង់ដូចគ្នា almost the same word. Sura, refraining from alcoholic or intoxicating drinks and drugs. We practice mindfulness because alcoholic drink and drug leads to carelessness. ចឹងទី 5 យើងវាចាកនៅការប្រើប្រាស់ខ្សែបនៅគ្រឿងសង្វឹងនិងគ្រឿងញៀនដែលជាហេតុនាំឲ្យសតិរបស់យើងបាត់បង់ណាធ្វើឲ្យបាត់បង់សតិធ្វើឲ្យភ្លេចភ្លាំងបាត់បង់ការចងចាំអីក៏ដោយសារគ្រឿងសង្វឹងគ្រឿងញៀនវាបំពុលខួរក្បាលយើងទេណាវាទៅសំដំថ្លើមហើយវានឹងធ្វើឲ្យអសកម្មដល់ខួរក្បាលយូរទៅនឹងកាន់តែចុះខ្សោយទៅអញ្ចឹងជំនួសដោយការប្រើគ្រឿងសង្វឹងគ្រឿងញៀនផឹកស្រាផឹកអីហ្នឹងយើងខំប្រឹងចម្រើននៅគេទៀតសតិចម្រើននៅសតិរបស់យើងដោយការចម្រើនសមាធិការរលឹករឿយៗអីជាដើមហ្នឹង develop our mindfulness. Okay, I will write down the 6 disadvantages of sura, of intoxicated drinks. បងកត់ចាប់នៅខ្ញុំណាកត់ទោសគុណវិបត្តិរបស់សូរ៉ា6យ៉ាងតែពិតទៅព្រះអង្គខ្លះលោកចេះណាប៉ុន្តែខ្ញុំណាចង់កត់ជាភាសាអង់គ្លេសឲ្យ Yesterday the video live was a little bit noise, so I did not see the comment. Okay. No noise today? Yeah. Okay, yeah, they said okay and welcome everyone. Okay. កាត់រួចទេណាកាត់ហើយđấy. Okay. យើងណាចង់សរសេរ ណាលុបអញ្ចឹង So just now it's a summary of the 5 precepts, okay? You know what to be refrained, what to be abandoned, and what to be practiced. Lấy là cắtពីគុណសម្បត្តិ 6 យ៉ាងរបស់សូរ៉ាដែលមានសម្ដែងនៅក្នុងសង្គាលវេទសោតទេណា 6 disadvantages of Giờ pi con bị bắt và mùi giang đây krương sờ vần intoxicating drink đó krương sờ vần one loss of wealth
là tí mối cứ thơ ấy vì nè trọp nè ill health or poor state of health nên cứ thơ ấy cái tiền mình chỉ ngư tra nè để chăm mà cái lại như thế đấy cái lại chăng đấy nha chăng ấy okay. Poor state of health nó cứ vì nó mà miền chừng ngư tràn chỉ phục này chừng ngư thế này thật ra nó thường sẽ vâng là liability nên mơ chăng này nè chăng này cái này này nè ok cuốn liability to disease là tí pi nâng poor state of health phơi ấy sốc phiệp bao dân trật trồm rồi cứ thá nghi nâng chlong nghi nâng ca chủng ngữ xem liability này mới tiết a source of disgrace cái source of disgrace liền cứ chỉ một phục này again áp cái từ hết nè phơi áp cái từ tiệm mới được a bad reputation a bad reputation anh cái mua cọ thế nè thật ra cái tết đi nó chồng bị vô cọ stupidity or shameless and indecent behavior thì phần muối lead to quarreling là một co dùm lúa với thằng xa to quarreling weaken damage to one's limb or weaken
okay if you see any misspelling or mistake please correct me sometimes I may write it I may confuse Very clear. What? It's very clear. Clear? Okay. Lots of well posted up now. This is the 6 disadvantages of Sora ណាគុណវិបត្តិ6យ៉ាងរបស់ស្រាដែលមានសម្ដែងនៅក្នុងប្រសូតក្នុងប្រសូតសង្កេលវេទសោតណាប៉ុន្តែភាសា This is a original text extracted from the Buddha discourses called the Sigalovada Sutta នេះគេសេតាមអង់គ្លេសបល័យគេណាគេសេ Sigalovada Sutta. This is the source you can find on internet about the 6 disadvantages the Buddha advised to a young Brahmin, a young man who asked the Buddha what should he practice in order to live a happy life. So among them the Buddha asked to observe the 5 precepts. Sutta, yeah, discourse. The sound ទេណា Sutta ហ្នឹង discourse យើងរៀនដូចតែពាក្យឯមុន គឺណា discourse ហ្នឹងគឺប្រសូតដោយ Dhammika Sutta the discourse on the turning the will of the Dhamma or setting in motion the will of the law. The Sutta mean discourse ខ្មែរយើងកាពីខ្មែរយើងហៅសង្កេលវេទសោតទេណាដែលដកស្រង់រឿងទោសគុណវិបត្តិ6យ៉ាងរបស់ស្រាតាអានទាំងអស់អង្គកាត់វិញណាទៀតកលត់ចេះអានមានពាក្យខ្លះជ្រៅដែរ loss of well loss នេះប្រែថាការបាត់បង់ទេណាការវិនាសទៅនៃទ្រព្យសម្បត្តិយើងប្រើប្រាស់គ្រឿងសង្វឹងវាបើនិយាយពីគុណសម្បត្តិមិនមែនថាអត់ទេប៉ុន្តែដោយច្រើនវាសម្បូរតែគុណវិបត្តិអញ្ចឹងអ្វីដែលពុទ្ធលោកសម្ដែងមកនេះគឺដើម្បីដាស់តឿនឲ្យយើងមានស្មារតីណាហើយព្រោះក្នុងចំណោមគុណវិបត្តិរបស់ស្រាហ្នឹងវាតាក់ទងរឿងមួយសំខាន់ដែរគ្រឿងសង្វឹងហ្នឹងធ្វើឲ្យបាត់ការចងចាំអប្រាជ្ញាហើយឆាប់ភ្លេចឆាប់ពង្វែងពីព្រោះយើងសើញឹកញាប់ពេកទៅឆាប់ពង្វែងឆាប់ភ្លេចណានឹងសិតតែគុណវិបត្តិអញ្ចឹងទី1អូខេ loss of wealth ណាគឺវិនាសទ្រព្យសម្បត្តិអក្សរាយើងយល់ខ្លួនឯងហ្នឹងហើយបើយើងមិនប៉ាវគេប៉ាវយើងអស់ទៅអស់មកបើគេធ្លាប់ប៉ាវយើងហើយថ្ងៃក្រោយយើងទៅអត់ប៉ាវគេអត់កើតទៀតអត់ទៅគេទាទៅប៉ាវទេអញ្ចឹងមិនថាហ្នឹងវាជាប្រភពដែលនាំឲ្យអស់លុយអស់កាក់ណាហើយមិនស្រួលតែអត់មានលុយប៉ាវគេហ្នឹងលក់មន់លក់ទាលក់គោលក់ក្របីដើម្បីជប់លៀងក៏មានដែរហើយដោយវិធីជប់លៀងទាំងឡាយនៅស្រុកយើងអីកម្រថាអត់មានស្រាណាអញ្ចឹងជប់លៀងម្ដងសួរថាអស់លើស្រាហ្នឹងប្រហែល100ប្រហែល$1000ទៅប៉ុន្តែនិយាយអញ្ចឹងអ្នកលក់ស្រាខឹងទៀតតែទៀតយើងរៀនពី
សមាអាជីវៈហ្នឹងនិយាយពីចំនួនដែលខុសធម៌ខុសច្បាប់សាសនាណាវាបាបកម្មណាទោះបីយើងជឿមិនជឿក៏ដោយប៉ុន្តែកម្មវាជារឿងពិតវាជាច្បាប់ធម្មជាតិកាលណាយើងប្រព្រឹត្តបែបណាយើងនឹងទទួលផលបែបនោះអញ្ចឹងសូម្បីនៅក្នុងសមាជីវៈហ្នឹងចំនួនមុខរបរដែលខុសធម៌មួយហ្នឹងគឺជួញគ្រឿងសង្វឹងគ្រឿងញៀនថ្នាំពុលអីហ្នឹងណាអាហ្នឹងសិតតែនាំឲ្យយើងទទួលនៅបាបកម្មណាហើយបើយើងអត់ដឹងហើយយើងអត់សិក្សាទៀតអាហ្នឹងគឺថាធ្វើទាំងខុសទាំងបំពេញហើយយើងត្រេកអរទៀតវាកាន់តែធ្ងន់ធ្ងរទៅតែទោះបីយ៉ាងណាទោះបីថាយើងលះមិនទាន់បានតែបើយើងដឹងថាហ្នឹងវាគ្រោះថ្នាក់ថ្ងៃណាមួយយើងគង់តែកើតសង្វេគឬក៏ថាយើងកាត់បន្ថយអាភាពសบายជាប់ជាពាក់នៅក្នុងទង្វើអាក្រក់អស់ហ្នឹងណាអូខេឥឡូវទី1 loss of wealth ណាបាត់បង់ទ្រព្យសម្បត្តិទី2 poor state of health ឬក៏ liability to diseases ណា poor state of mind គឺធ្វើឲ្យសុខភាពមកជាទ្រុឌទ្រោមណា poor ហ្នឹងខ្សោយ state ហ្នឹងគឺស្ថានភាពនៃសុខភាពអាការៈសុខភាពរបស់យើងគឺខ្សោយមានន័យថាធ្វើឲ្យសុខភាពទ្រុឌទ្រោម liability ហ្នឹងងាយហ្នឹងនាំឲ្យកើតរោគផ្សេងតាមវិទ្យាសាស្ត្រណាចំណានដូចនៅចាំគេធ្លាប់ដាក់បដានៅចិត្តមុខវត្តមហាមន្ត្រីយើងហ្នឹងឃើញថាតាមពេទ្យណាតាមរយៈគ្រឿងសង្វឹងហ្នឹងបណ្ដាលឲ្យកើតជំងឺ206 kinds of disease that can be caused by taking intoxicated drinks and drugs according to the biology or the doctor 206 kinds of disease និយាយថានៅពេលដែលជាតិសង្វឹងចូលទៅអា immune system របស់យើងវានឹងកាន់តែទ្រុឌទ្រោមទៅប្រព័ន្ធការពាររាងកាយរបស់យើងវានឹងចុះខ្សោយអញ្ចឹងជំងឺវាងាយនឹងកើតតាមពិតនៅក្នុងខ្លួនរបស់មនុស្សយើងសិតតែមានជំងឺគ្រាន់តែវាកម្លាំងយើងនៅក្មេងរៀងខ្លាំងជាងវាទៅជំងឺវាអត់សូវមានកម្លាំងយើងអាចគ្រប់គ្រងវាបានប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងមានអ្វីមួយដាក់ចូលទៅកម្លាំងរបស់យើងរៀងខ្សោយជាជំងឺវាងើបប្រូចឧទាហរណ៍ថាយើងសុខភាពល្អសុកអញ្ចឹងឯងយើងបរិភោគអាហារណាដែលហិលដាក់បន្តិចមកឈឺពោះគោទប់ទឹកអង្ការទៅពេទ្យអង្ការទៅអីចុកពោះចុកអីអញ្ចឹងណាតាមធម្មតាមនុស្សយើងមើលទៅហាក់ដូចជាអត់មានឈឺអីទេប៉ុន្តែយើងគ្រប់គ្នាសិតតែឈឺគ្រាន់តែយើងអត់ដឹងថាអាកោសិកាខាងក្នុងខ្លួនយើងហ្នឹងវាធ្វើការយ៉ាងម៉េចខ្លះប៉ុន្តែយើងសាកទៅយើងដឹងហើយដល់ពេលយើងមានគ្រឿងសង្វឹងអីចូលទៅបន្ថែមទៀតវាទៅកំសោយប្រព័ន្ធការពាររាងកាយរបស់យើងអញ្ចឹងវាជាហេតុនេះនាំឲ្យកើតជំងឺផ្សេងទៀតអានេះតាមពេទ្យណាកណាតមស្រាកណាកណាតមរៃតមស្រាហើយបានកូនល្អហ្នឹងកណាវាប៉ះពាល់ដល់កណាប្រើប្រាស់គ្រឿងសង្វឹងវាមានសតិបញ្ញាអាចថាដូចក្មេងមួយទៀតតែបើសិនជាគិតពីការរៀនទៅនៅក្នុងវិទ្យាសង្គមមកពីជំរឿនអត់ដូចក្មេងនេះគេកណាពីមានមកទៅកណាកណាវាប៉ះពាល់ដល់បើថាយើងត្រូវមានគ័រមានអីទៀតដល់ម្ដាយឪពុកប្រើប្រាស់គ្រឿងសង្វឹងទៀតវាប៉ះពាល់ដល់ទារកក្នុងផ្ទៃទៀតណាអញ្ចឹងខាងពេទ្យកណាមិនសូវច្បាស់រឿងហ្នឹងដែរអញ្ចឹងនិយាយទៅតាមហេតុជាក់ស្ដែងណាហើយទី3 a source of disgrace ណាចង់និយាយថាជាប្រភពដែលនាំឲ្យខូចកេរ្តិ៍ឈ្មោះទៀតណាខូចកេរ្តិ៍ឈ្មោះមិនល្អ a bad reputation នេះ reputation ហ្នឹងប្រែថាកេរ្តិ៍ឈ្មោះអាក្រក់អ្នកប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនគ្រឿងសង្វឹងវាមិនដែលគេឈ្មោះល្អទេណាហើយព្រោះវាមិនត្រឹមតែជាក់ស្ដែងវាមិនត្រឹមតែជាប្រភពនាំឲ្យមានគុណវិបត្តិទាំង6ហ្នឹងទេវាខុសនឹងសិល5របស់ពុទ្ធសាសនាទៀតណាយើងនិយាយជាក់ស្ដែងទៅហើយដោយសារយើងបើយើងជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាពិតប្រាកដហ្នឹងតាមពិតរឿងអស់ហ្នឹងយើងត្រូវតែធ្វើឲ្យបានសិក្ខាបទទាំង5ណាកណាហើយយើងសារាហ្នឹងយើងច្រើនដាច់ណានៅស្រុកយើងដាច់ចឹងនិយាយនេះនិយាយឲ្យដឹងទេសម្រាប់មិនមែនថា
លោកនិយាយនឹងដូចត្រឹមត្រូវអានខ្លួនឯងអត់ផឹកអីណានិយាយនេះគឺសម្រាប់ញាតិញោមណាដែលគាត់ចង់សិក្សាបើកចិត្តទូលាយដើម្បីថាសិក្សាកំណត់ឲ្យដឹងនៅសច្ចធម៌រឿងពិតគឺវាអញ្ចឹងត្រង់ឲ្យយើងលះបានមិនបានអានឹងជារឿងរបស់យើងប៉ុន្តែយើងត្រូវសិក្សាឲ្យដឹងការពិតណាដូចថាយើងរស់នៅក្នុងសង្គមមួយអញ្ចឹងសំខាន់គឺយើងត្រូវដឹងការពិតគឺណាតែការទទួលយកបានធ្វើបានមិនបានអានឹងជារឿងរបស់បុគ្គលទេណាគឺណាអូខេតបមកទៀតណា stupidity shameless indecent behavior stupidity គេទៀតវាធ្វើគេទៀតធ្វើឲ្យយើងនឹងដូចថាលីលើឬក៏ប្រព្រឹត្តនៅអំពើផ្ដេសផ្ដាស់គឺណាស្រាចូលខ្លួនហើយយ៉ាងម៉េចទៀតសំបីតែនិយាយក៏អាឡូអាឡាអាម៉ងអាម៉ាងឃើញទេដូចចឹងទៅទង្វើឡប់លីលើភ្លីភ្លើនៃ stupidity ណាអាការៈដែលបង្ហាញចេញយ៉ាងម៉េចនៅពេលដែលមនុស្សស្វឹងណា stupidity shameless អត់ចេះខ្មាស់ទេបង្ហាញគេខ្មាស់ហ្នឹងតាំងពីកាយទាំងសម្ដីទាំងចិត្តគំនិតដល់ពេលយើងស្វឹងទៅចេញចរិតសិនមកអស់ជាងការមានទុកកង្វល់អីនិយាយចេញប្រាប់គេអស់លីង indecent behavior ណាចរិតវាគេថាវាអាក្រក់ចរិតវាមិនទៀតវា low character ណា is it right Mr. indecent Yes. Yeah. Correct. Like low character. It's low is because decent means Up. It means not necessarily up. It means correct in a way that yeah. out to be like that. For example, if you do not like, for example, wear clothes in the street, then it will be considered indecent. But if you wear clothes, it is decent. It is not better than the other people. Decent is just okay, correct. Do you know what I mean? Yeah, I got it. Okay. អញ្ចឹងទី4នេះណាប្រើប្រាស់គ្រឿងសង្វឹងកាលណាវាសង្វឹងហើយវាយើងអាចបញ្ចេញនៅចរិតដែលវាមិនគប្បីនឹងគួរឲ្យមើលណាខ្មាស់វាអត់វាលេងបិទបាំងគេខ្មាស់អស់ហ្នឹងចេញហើយទាំងចរិតទាំងកាយវិការទាំងពាក្យសម្ដីហ្នឹងណាទី5 damage to one intelligence នេះវាធ្វើអប្រាជ្ញាទៀតណាធ្វើខួរក្បាលរបស់យើងចុះខ្សោយឆាប់ភ្លេចភ្លាំងណា weaken intelligence ណា Yeah, intelligent CE should be CE here. Okay, sorry na CE na. Okay, there should be noun. Change này không? Not T, not adjective. Nè. Weaken intelligent. Nè,ធ្វើឲ្យខួរក្បាលឬក៏អប្រាជ្ញាណា weaken ហ្នឹងធ្វើឲ្យខ្សោយទៅណាកុំខ្សោយនៅប្រាជ្ញារបស់យើងហើយហ្នឹង mental faculty គេទៀត mental ហ្នឹងតើតើទៅ faculty ហ្នឹងគឺ entry ដូចថាតិចភ្នែក five faculties that we have so it costs អានេះចង់និយាយពីផ្នែកផ្លូវចិត្តតើតើនឹងគេហៅMahamontrei អញ្ចឹងទេណាភាសាបាលីអញ្ចឹងណា Mahamontrei គេណានេះអានេះ entry ពាក្យ faculty ហ្នឹងភាសាបាលីយើងហៅ entry ប្រាសាទអញ្ចឹងណា entry ដល់ពេលនេះ mental នេះមាញគេណាអញ្ចឹងភាសាបាលីយើងហៅMahamontrei វាធ្វើឲ្យខ្សោយផ្នែកប្រាជ្ញាពាក្យតែមួយហ្នឹងប៉ុន្តែភាសាបាលីយើងហៅថាMahamontrei ណាដល់ពេល wisdom faculty មកPanyantri ណាបើយើងសេជាអានតាមនេះបើបាលីMahamontrei យៈសេតាមបាលីទៅMahamontrei យៈទៅណាមិនបាច់ដាក់នេះបានអូខេMahamontrei យៈអូខេ You know the Pali word mental faculty this means no yeah Panya is wisdom mental Pali is mana and this is Endriya so it become Mahamontrei mind faculty or mental faculty in Buddhism yeah faculty Endriya like life faculty yeah Mahamontrei this is a Pali word you can find in Google also yeah Mahamontrei ណាហើយទី6 lead to quarreling or violence ណាគ្រឿងសង្វឹងហ្នឹងនាំឲ្យកើតនៅចំនួនឬក៏អំពើហិង្សាបង្កនៅអំពើហិង្សាផ្សេងអូខេលើកាត់ហើយខ្ញុំបានលុបវិញ Yes.
Okay, now we go to right livelihood. ឥឡូវយើងចូលទំព័រទី20 on page 20. What is a right livelihood or right vocation? Okay, now let's read first. តោះបងអង្គមើលខ្ញុំអានឲ្យស្ដាប់មកត្រួស The layman should only pursue an occupation that does not cause harm or injustice to other beings. To practice deceit, treachery, fortune-telling, for example, are regarded as wrong livelihood. The traditional traits from which the layman is debarred are dealing in arms, living beings, flesh, intoxicating drinks, and poison. The professions of a soldier, fisherman, hunter, etc. are also included. He should be free from greed in financial dealings. He should be honest and upright. He should have nothing to do with prostitution of any kind. He should have a sense of service and duty in life. Okay, let's translate together. What's the layman? ក្រហោះទេណា layman ស្មើពាក្យថា laity ណា នេះ Okay, layman or laity នេះពាក្យ laity នេះកត់គេថ្ងៃមុនដែរក្រហោះណាជីវិតជាក្រហោះជាប្រសក់ដកប្រសង់ចេញទៅណាជីវិតជាក្រហោះនោះ should only pursue គួរតែស្វែងរកឬក៏ប្រកបមុខរបរ pursue ណាស្វែងរកឬប្រកបបើ pursue study អាហ្នឹងគេរៀនបន្តការសិក្សាអញ្ចឹងទៅក្នុងជីវិតជា career វាគេគួរតែប្រកបមុខរបរណា occupation មុខរបរទេណា job គេគួរតែប្រកបមុខរបរណា that does not cause harm ដែលមិនបង្កនៅអីគេរៀន harm បង្កគេមិនប៉ះពាល់ដល់អ្នកដទៃមិនបៀតបៀន harm ណាមិនធ្វើទុក្ខបុកម្នេញ or injustice ឬក៏បង្កនៅអីគេរៀនអយុត្តិធម៌មិនបង្កនៅភាពអយុត្តិធម៌ to other beings ដល់អ្នកដទៃឡើយ being ហ្នឹងសត្វហ្នឹងគឺមនុស្សហ្នឹងមនុស្សគឺជាសត្វដែរតាសត្វមនុស្សអត់ទាន់ប្រាប់ទេណា to practice deceit នឹងខ្ញុំណាកត់ប្រកេនអូខេណាលុបនេះលើកណ្ដាលខៀន Yes. What? It says the professions of the soldier, fisherman, hunter are also included. But how is it possible to include all those professions, especially soldier? I understand, but fisherman and hunter, for example, how can people eat fish if they are a fisherman? Yeah, that is why this is why the Buddha taught this in his teaching, because he just want to just want to give the knowledge or impart the what we say to reveal the truth that leads to right livelihood. Even though we have excuses, so many excuses, because I have to live, I have to eat fish, I have to this and that. This is your business. But he just want to let all of us know that what is the right livelihood. Because the livelihood means shouldn't be causing harm to any living beings. So any profession that leads to killing or harming, this should be avoided. Why he said so? As you said, like a profession of soldier. As a soldier, you have the job or duty to protect your country, your land. This is right in the sense of secular or in the sense of worldly
worldly life. But he just want to reveal the truth that this will result in bad karma, in bad action, even if not in this life, but in life after. Because the law of karma, as we know, as it is the natural law, the universal law. What one does, one will receive that. What goes around comes around. Even though you have excuses for to live in this life and to observe or practice in the name of your profession, but the universal law does not discriminate whatsoever. If you do bad in any way, in any reason, you must get bad. If you do good in any reason, you will get good. Like that. So we have to differentiate between the what we say the law of a country and a universal law. The secular and the spiritual. Yeah, secular and spiritual. One more question about that. Is, for example, in Cambodia there are a lot of fishermen, right? Yeah. So would you say that a fisherman cannot, if he cannot have the right livelihood, so would you say that he can still follow the other rules of the Eightfold Path, or they can still, but as you know that as long as you're still committing bad karma, where there is a cause, there is a karma, you will have to born again and again in order to enjoy the benefit, enjoy the result that you have done that cause. So the samsara, the cycle of suffering, will prolong for you as long as you keep performing or keep doing the karma. Because in Buddhism, when one wants to liberate completely from the cycle of suffering, first they have to cut down the root cause of performing any action. Even at the stage of arahanthood, those who have attained the full enlightenment, because they will not be reborn again, they just pass away and no more return. So their suffering is already ended. No more rebirth, no more suffering. So those, they have to uproot the root cause of karma, the root cause of being born. So the root cause is attachment. Even attachment to good deed also should be avoided. So their action, when the mind is totally pure, whatever they do, without any expectation of result, even they do good, but they don't respect the result. So when there is no attachment and expectation even to the good deed that we do, and then their action becomes purest or highest, that cannot bear the fruit. And when there is no fruit bearing, you don't have to come to be reborn again in order to enjoy the fruit, because there is no more fruit, because you never expect the fruit. So at this stage, I shall tell you, if a Buddhist monk who have studied deep in Buddhism, they will understand the Kiriya Chatina, Kiriya Chitta. This is the mind of Arahant. នៅក្នុងអភិធម្មទេណាណាពងបយលគាត់សួរពីរឿងដូចមុខរបរជាទាហានជាអ្នកនេសាទបើសិនជាវាខុសជាសមាជីវៈអញ្ចឹងធ្វើមិនការពារប្រទេសធ្វើអីបានអញ្ចឹងខ្ញុំណាញែកថាមួយជារឿងច្បាប់រដ្ឋតែច្បាប់សាសនាច្បាប់កម្មផលនេះអត់រើសអើងអត់មានហេតុផលអត់មានលេសទេកាលណាធ្វើអាក្រក់វាត្រូវទទួលអាក្រក់នេះគឺជាច្បាប់ធម្មជាតិណាអញ្ចឹងគឺយើងរៀនឲ្យដឹងទៅណាហើយសម្រាប់បុគ្គលជាព្រះអរហន្តនៅពេលដែលលោកធ្វើកម្មទាំងឡាយចិត្តរបស់លោកវាអត់លែងជាប់ជំពាក់សូម្បីតែធ្វើអំពើល្អក៏លែងជាប់ជំពាក់លែងមានតណ្ហាជាប់ជំពាក់នៅក្នុងការបានផលនៃអំពើល្អនឹងទៀតអញ្ចឹងទៅវាលែងមានការឲ្យផលដល់តែអស់ផលហើយវាមិនត្រូវមានកំណើតដើម្បីមកទទួលផលនឹងទៀតប៉ុន្តែបើយើងនៅតែប្រព្រឹត្តសាងនៅកម្មផ្សេងជាតែបន្តបកបកើតនៅសង្ខារថ្មីរហូតអញ្ចឹងអាសង្ខារនោះវាជាតតែងជាតិកំណើតណាវាតតែងជាតិកំណើតរហូតកាលណាមានជាតិកំណើតយើងនឹងបន្តវិលក្នុងវិលវត្តនៅក្នុងសេចក្តីទុក្ខរហូតសង្សារវត្តហ្នឹងណាអញ្ចឹងការងារទាំងឡាយដែលយើងធ្វើគួរតែអាប់ក្រេតរហូតដល់កិរិយាចិត្តដូចជាព្រះអរហន្តទាំងឡាយដែលលោកធ្វើកម្មទាំងឡាយលែងមានការជាប់ជំពាក់នៅក្នុងផលអញ្ចឹងទៅកិរិយាចិត្តទៀត it is the stage of
consciousness of an arahant. It only present in arahanta, those who have attained the enlightenmenthood or Buddhahood. So I write down for you this word in the hope that when you have time, please check this on Google to understand more about the Kiriya Chitta. Yeah. For worldly beings like us, our mind is mostly based on two things, like and dislike, and then wholesome and unwholesome. Wholesome and unwholesome, good or bad. Kusala, akusala, good or bad. This is the two sides of things that we always perform in our life. Even though good person, but still commit bad or sin also. And bad people also can do good things in this worldly life. But for those who have developed their mind up to the optimum level, unshakable mind, unmovable mind like Arahant, no more defilement or attachment that can shake their mind to be happy or unhappy. So when they come to this stage of mind, their action will have no result. No more result means no more rebirth. You don't have to be reborn again to enjoy the fruits. So this is the consciousness of an Arahant. It only present in Arahant. Whatever they perform, that will be no more giving result or no bearing of result. Because they don't attach with these two concepts. Their mind is fully free from this concept of good or bad. So whatever they do, just in the citta that feel compassion or loving kindness toward all beings. No discrimination, no any expectation. So this, each and every one of us can develop ourselves up to this stage. So we just keep trying, keep performing good. And one day we will feel agitation and we want to, we become like here, when we come to this stage of detachment from everything. When there is no root of attachment, your mind will move to this stage step by step, detachment. But in the name of worldly beings, our mind every day is feel attachment. We have the root of attachment within good or within the bad each and every day. Whatever action we perform, less or more, fewer or more, we have attachment towards good that we perform or towards bad that we perform. See, like and dislike, like and dislike. So it produces to greed, sometimes produces to hatred, because there is a big sponsor behind it, is ignorance. We still have ignorance. We know realities, but to practice is very difficult, not easily to be done by each and every one of us. But we know that this is wrong. But it's hard to quit, to abandon everything. Even the profession that now we are learning, like soldier or fisherman, for those people, they may say, I cannot do that because this is my job, this is my life. If I don't do that, what else should I do, like that? How can I feed myself or my Yeah, family? yeah. This is just excuse, right? Excuse what? Excuse because the universal law is what? It's very justice. Whatever you do, you will get. So that's why the Buddha want to reveal the truth. So we just learn the truth and try to practice, try to develop ourselves to how much extent we can practice. Okay. ឡើយយើងចូល right livelihood. Okay. ម៉ោងប៉ុន្មានហើយ Nè. Okay. So we just go to right livelihood. In the book also we just read out, and now we want to write down in short for you. Right livelihood. Okay. Samma Ajivya ណា
Sama Ajiva. In Anguttara Nikaya, okay, into the English, the Tripitaka. In Anguttara Nikaya, you can find this in Google or in Tripitaka book, English Tripitaka. Anguttara Nikaya, volume 3, 208. The right livelihood means do not trade in right livelihood. Okay, do not trade in វាចាក់នៅមុខចំនួននេះទៀត Okay, 5 យ៉ាង Okay, 1. Okay, weapons, trade living beings or human, they are living beings. 3. Meat or flesh. Even we breed animal for slaughter also have to be avoided, causing harm. This point, when we teach to our Cambodian fellow, there are so much of criticism toward our monk because the monk do not drink because they need to sell this in Cambodia. Yeah, so a lot of criticism about alcoholic drinks. Yeah, yes, they said you shouldn't teach this, otherwise we cannot make business all over the world. But we have to study the truth. There might be some time when the seller of alcoholic drink become agitated and feel, oh, it's meaningless. We should find a better job than this, which do not cause harm or cause to weaken the intelligence of others, because it has a bad karma, bad result when we do this, because we are the cause of that. So they should change the profession or trade. Yeah, do not trade in this. Should be avoided. If we don't know, we will just become more attached in the wrongdoings of ourselves. So it become the bad karma or the bad action will become more heavy and heavier. But if we know, it can at least you may feel afraid sometime to do the wrong action. So it's good to know. Yeah, like for example, there is a question asked to the Buddha. For example, a person who knows that action is wrong, but he still do that, and another person who he doesn't know that thing is wrong, that action is wrong, but he also, as a result, he also done it. So between these two people, who is creating heavier bad karma? The one who has the intention of doing something bad. The one who has the intention of doing something bad. The one who knows he's doing something bad. Wrong slide មិនដែរ Okay, ask him in Khmer. កណាបញ្ញសួរគាត់មិញថារឿងដឹងនិងមិនដឹងហ្នឹងវាតាក់ទងនឹងការប្រព្រឹត្តអំពើរបស់យើងដែរដូចមានសំណួរមួយសួរថាអ្នកដែលដឹងថារឿងនឹងខុសហើយតែនៅតែធ្វើនឹងម្នាក់ទៀតអត់ដឹងថារឿងនឹងខុសទេប៉ុន្តែធ្វើអកុសលកម្មហ្នឹងដូចគ្នាតែមួយហ្នឹងពីរអ្នកហ្នឹងនរណាបាបជាងមានទោសមិនចឹងនិយាយតាមច្បាប់កម្មផលទេណាអត់និយាយច្បាប់រដ្ឋទេ អ
Thế này bạp ngân chiêng cho nên đangនៅក្នុងមលិនបញ្ហាអីក៏ព្រះអ្នកកសេនលោកបកស្រាយដែរ so in the law of karma it is no injustice it is very what we say justiciable and very fair the law of karma the whatever a person do it will bear the result in the same way so in the universal law or the law of karma the person who does not know will commit heavier karma. There is an example when the Buddha he compared to example of a person who doesn't know that there is a ball of fire. Then he catch or touch the fire without knowing this is a ball of fire. Then he will what? He will become burnt. More than a person who knows already that this is a ball of fire. If he were forced to touch or to pick up a ball of fire, he may just try to prevent himself from getting burned. So in this case, those who doesn't know will get heavier karma in that sense. What, for example, about if you can think, if there is a doctor who gives a medicine to a patient and doesn't know it, but the patient is allergic to that medicine, the doctor is trying to help the patient get better, right? Yeah. He's trying to cure him and all his That is in different case because everything the karma it always based on in our intention whether bad or good. But these two people they perform the bad karma the same, right? Each and every person perform the same karma, perform the same action. So the result will be depends on their knowledge. The result giving depends on their knowledge. Just like when you try to create or perform any business, so the result giving depends on your wisdom. If you know more information, if you have more right attitude, you're gonna gain more than the other. So in this term, a person who knows, he will be able to manage more things in order to prevent himself from getting burned in this case. So even me for myself, before I have never read this sutta, this comparison, I also guessed it wrongly. I thought that the person who knows will get heavier karma, just like the law in our country. A person who knows and still commit, for example, they know that, for example, those who work in the law area, for example, and when they commit something wrong, they will be more blamable because they know and they still commit that, right? Yeah, even the monk, when we always preach to our people, and when we commit something wrong, we have become more criticized by the people rather than a normal or foolish person. Sometimes they say, because this person is foolish, they don't know, so don't mind them. But those who know, they will be more blamable. But in the universal law, it's different. No discrimination. It's very fair. What is the name of the sutta? Okay, I think this នឹងមានសម្ដែងនៅក្នុងប្រសូតអីទេណាដែលប៉ុន្តែនេះគឺណាខ្ញុំណាអានពីមលិនបញ្ហាសុតាណា This is also another source from the Buddhist text. You just check about that. Milinda បញ្ហាសុតាមានណាមិលិនបញ្ហាហ្នឹងពីមុនខ្មែរយើងអត់មានបកប្រែខ្ញុំណារៀននៅស្រីលង្កាកណារៀនភៅអង់គ្លេសដែរមិលិនបញ្ហាហ្នឹងណា Yeah, Milinda Panya Sutta. The discourse on the question of the King Milinda. This is very intelligent what we say debate between the wise king
versus with the wise monk wise scholar monk yeah so very interesting you can find it on Google also yeah Melinda Panya Sutta okay mình bài chứ nè rồi ok rồi livelihood tới một ập chọc mùi nè đào màu nè lục thế đó cắt cho lắm lục nè mong mắn định ô đào màu vào đó nè okay tomorrow is Saturday right okay so I just write down in brief the right livelihood okay okay do not trade in what oh cái này lục chào với nhau hay okay okay muối weapon thú living being nè flesh or meat number 4 cái điện nè yeah last one is poison chẳng chùm nuôiឬcóសមាអាជីវៈការចិញ្ចឹមជីវិតដែលត្រឹមត្រូវហ្នឹងនៅក្នុងគម្ពីរអង្គុត្តរនិកាយប្រសូតលោកថាចំនួនដែលត្រឹមត្រូវហ្នឹងមុខរបរដែលត្រឹមត្រូវហ្នឹងគួរវេចាកនៅមច្ឆាជីវៈណាចំនួនខុស5យ៉ាងទី1លក់អាវុធសាស្ត្រាវុធណាសាស្ត្រាវុធអាវុធយុទ្ធភ័ណ្ឌនៃអាវុធបល័យលោកអីហ្នឹងណាកំរោស៊ីមុខរបរលក់អាវុធលក់ដាវលក់កំភ្លើងហ្នឹងក៏វាខុសច្បាប់សាសនាហ្នឹងច្បាប់សាសនាចង់និយាយថាវាមានបាបកម្មនិយាយអីសាមញ្ញទៅគឺវាមានបាបកម្មច្បាប់កម្មផលអត់លំអៀងអត់មានលេសថាអាហ្នឹងជាការងារចិញ្ចឹមជីវិតរបស់ខ្ញុំមិនឲ្យខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងមិនកើតហ្នឹងមួយទៅហើយ living being ជួញដូរមនុស្ស human trafficking or something ជួញដូរមនុស្សណាគាត់ living being ណាជួញដូរមនុស្ស or we can say human trafficking ណាស្អីចេះhuman trafficking ជួញដូរមនុស្សអាហ្នឹងខុសនឹងច្បាប់រដ្ឋទៀតហ្នឹង human trafficking ការពិតទៅពួកនេះសិតតែខុសច្បាប់រដ្ឋដែរហ្នឹងដូចលក់អាវុធលក់អីហ្នឹងបើរដ្ឋអត់អនុញ្ញាតគឺមិនអាចធ្វើបានទេដូចប្រទេសយើងមិនឲ្យកាន់កាភ្លើងណាបើអត់មានការងារត្រូវកាន់ទេណាកណាអូ flash ណាអាហ្នឹងគេអត់ថាបើកណាក៏ធ្លាប់រករឿងបងប្អូនកណាដែរគាត់ចិញ្ចឹមសត្វលក់យកសាច់ហ្នឹងណាokay flesh and meat សំបីតែយើង like we breed animal for slaughter also have to be avoided ណាយើងចិញ្ចឹមសត្វលក់យកសាច់ទេពីព្រោះវាអីពីព្រោះវា cause harm to other beings we breed animal យើងចិញ្ចឹមគេមែនប៉ុន្តែទីបំផុតយើងឃើញយើងយកសាច់គេទៅលក់ដូចយើងចិញ្ចឹមជ្រូកចឹងអាចិញ្ចឹមហ្នឹងវាមិនទៅខុសធយទេប៉ុន្តែខុសអំពេលដែលយើងចិញ្ចឹមហើយយើងមានគំនិតដើម្បីលក់យកសាច់ណាអញ្ចឹងជីវិតរបស់សត្វហ្នឹងក៏ត្រូវបាត់បង់ដោយសារតែផលប្រយោជន៍របស់យើងអញ្ចឹងហើយបានព្រះអង្គថាចំនួនដែលខុសហ្នឹងការចិញ្ចឹមសត្វលក់យកសាច់ក៏វាមានបាបកម្មចិញ្ចឹមមាន់ចិញ្ចឹមទាគោក្របីហ្នឹងអញ្ចឹងយើងសិក្សាឲ្យដឹងទៅញាតិញោមអីដែលមិនទាន់បានដឹងទេអាហ្នឹងក៏គិតតាមច្បាប់កម្មផលវាមានបាបកម្មណាចំនួនអស់ហ្នឹងយើងវាចាក់បានយើងវាចាក់ទៅបាទអ្នកវាចាក់បានក៏នៅធ្វើអញ្ចឹងទៅធ្វើមិនអាហ្នឹងណាជារឿងរបស់បុគ្គលរៀងខ្លួនហើយមួយទៀតចំនួនមួយទៀតគឺ alcoholic drink ណាលក់ស្រាលក់បៀណាហ្នឹងក៏វាមានបាបកម្មដោយសារយើងដឹងហើយគឺស្រាហ្នឹងធ្វើឲ្យអប្រាជ្ញាធ្វើឲ្យគេវែងស្មារតីធ្វើឲ្យកើតអំពើហិង្សាធ្វើឲ្យអីចឹងណាគឺប្រភពមកពីស្រាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងលក់មុខរបរលក់ស្រាលក់អីហ្នឹងទៅក៏វាមានបាបកម្មដល់យើងអញ្ចឹងយើងសិក្សាឲ្យដឹងទៅរឿងធ្វើបានជារឿងរបស់មនុស្សរៀងខ្លួនទី5គឺលក់គ្រឿងពុលណាគ្រឿងពុលលក់ថ្នាំកដោឬថ្នាំពុលថ្នាំពឹសអីណាទៀតណាអញ្ចឹងតែប៉ុណ្្នឹងយើងដល់ម៉ោងណាចាណាYeah, in short, the lay Buddhists
the right livelihood should avoid from causing suffering to sentient beings by cheating them or harming or killing them in any way. For the Buddhist monk, the right livelihood should be living from alms round or receiving foods, but not accepting everything and not possessing more than is strictly necessary. នៅក្នុងសភៅអង់គ្លេសមួយទៀតគេថាចេះថាសម្មាអាជីវៈសម្រាប់ព្រះសង្ឃហ្នឹងគឺថាការងារឬក៏ការចិញ្ចឹមជីវិតដែលត្រឹមត្រូវសម្រាប់ព្រះសង្ឃដោយសារព្រះសង្ឃអត់មានប្រកបមុខរបរចំនួនជួញប្រែទេអញ្ចឹងបើសិនជាលោកប្រកបមុខរបរចំនួនជួញប្រែវាឈ្មោះថាមច្ឆាជីវៈហើយណាដូចថាយើងមានមុខរបររស់ស៊ីអីដូចប្រសក់អាហ្នឹងវាខុសហើយវាខុសជាពីមច្ឆាជីវៈហើយនិយាយឲ្យត្រឹមទៅណាអនេសនៈ21ហ្នឹងគួរវាចាកហើយរស់នៅដោយសម្មាជីវៈហ្នឹងគឺប្រសង់លោកនិមន្តបិណ្ឌបាតណាទទួលនៅចង្ហាន់បិណ្ឌបាតដែលពុទ្ធបរិស័ទប្រគេនហើយក្នុងការទទួលហ្នឹងក៏មិនទទួលយកនៅអ្វីដែលវាលើសពីតម្រូវការដែរកាលណាយើងទទួលលើសពីតម្រូវការចង់បានហើយចង់បានទៀតមានការជាប់ជំពាក់វាប្រព្រឹត្តទៅជាមិច្ឆាជីវៈគឺការចិញ្ចឹមជីវិតខុសអញ្ចឹងសម្រាប់ប្រសង់សម្មាអាជីវៈគឺត្រូវមានការប្រមាណក្នុងការទទួលនៅគ្រឿងបរិក្ខារដែរដូចថាញាតិញោមជ្រះថ្លានឹងយើងឬគេថាប្រសង់អង្គណាមួយលោកល្បីញាតិញោមចិត្តតែមកតែមួយអង្គហ្នឹងអញ្ចឹងទៅយើងមានការចែករំលែកទៅយើងប្រព្រឹត្តត្រូវនៅក្នុងសម្មាអាជីវៈបើមិនអញ្ចឹងទៅចិត្តតែបានតែឯងអត់ចេះចែករំលែកខុសធម៌ពីព្រោះវាកើតលោភៈណាហើយមួយទៀតគឺអនេសនៈ21ដែលជាធម៌មិនចម្រើនជាបលពោតនាំឲ្យកង្វល់ដល់ការបដិបត្តិការចម្រើននៅគុណធម៌អញ្ចឹងប្រសង់យើងលះឲ្យបាននៅអនេសនៈ21មុខរបរដែលខុសពីដូចថាប្រសង់មិនត្រូវមានមុខរបររស់ស៊ីចំនួនអីទេអញ្ចឹងយើងលះចំនួនទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យបានទៅឈ្មោះថាយើងមានសម្មាអាជីវៈសម្រាប់កុហកគឺការចិញ្ចឹមជីវិតទាំងឡាយណានិយាយដោយខ្លីមិនបៀតបៀនមិនធ្វើទុកបុកម្នេញដល់អ្នកដទៃមិនកັບកេងប្រវាញ់អ្នកដទៃមិនលួចឆក់មិនប្លន់មិនពុករលួយកេងប្រវាញ់លើញើសឈាមគេមិនបង្កនៅអំពើអយុត្តិធម៌លើគេណានឹងទៅឈ្មោះថាមាននៅសម្មាអាជីវៈហើយបើចំនួន5យ៉ាងនេះគឺមិនជួញណាមិនជួញអាវុធសាស្ត្រាវុធមិនជួញដូរមនុស្សភេទណាឬក៏សត្វមានជីវិតមិនចិញ្ចឹមសត្វដើម្បីលក់យកសាច់ហើយនឹងមិនលក់នៅគ្រឿងសង្វឹងសូរ៉ានិងមេរ័យផ្សេងៗនឹងគ្រឿងពុលគ្រឿងពឹសអញ្ចឹងវាចាក់ចំនួន5ប្រការហ្នឹងក៏ហោះឈ្មោះថាសម្មាអាជីវៈគឺចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវហើយណាមែនទេសោតនេះចឹងចប់ចុងម៉ោងបាទញោមស្ដាប់សោតតងជាមួយនឹងកិរិយាចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវគឺសម្មាអាជីវៈគឺធ្លាប់បណ្ឌិតលោកគ្រូអគ្គបណ្ឌិតលោកតែងថាអត់ឃ្លានមានក្ររបរត្រឹមត្រូវជួញដូរក្នុងផ្លូវនៃសប្បុរសផ្លូវលោកផ្លូវធម៌មិនឲ្យមានទាស់ផ្លូវល្អឥតខ្ចោះមានអង្គ8អញ្ចឹងពាក្យថាផ្លូវលោកផ្លូវធម៌មិនឲ្យមានទាស់ក្នុងកន្លែងនេះដូចលោកគ្រូលើកពីចំនួន5ប្រការខុសអញ្ចឹងគឺថាចំនួនខ្លះត្រូវផ្លូវលោកតែខុសផ្លូវធម៌កណាចំនួនខ្លះទៀតខុសទាំងផ្លូវលោកខុសទាំងផ្លូវធម៌អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យជីវិតមួយបរិសុទ្ធក្នុងការចិញ្ចឹមជីវិតបានគឺតើតែចំនួននោះផ្លូវលោកក៏មិនខុសផ្លូវធម៌ក៏មិនខុសដូចចិញ្ចឹមជីវិតចិញ្ចឹមសត្វលោកជាដើមមិនខុសផ្លូវរដ្ឋទេមិនខុសផ្លូវលោកទេតែខុសផ្លូវសាសនាខុសផ្លូវធម៌គឺអត្តាnăngឧបមាកាត់ថ្វាយកខ្លួនឯងជាគ្រឿងប្រៀបធៀបបើយើងស្រឡាញ់ជីវិតយើងសត្វក៏គេស្រឡាញ់ជីវិតគេដែរដូចពេលដែលយើងសម្លាប់គេអញ្ចឹងវារើវាបំរាស់វារត់ហេតុអីបានជាវារត់ដោយសារវាចង់រស់ឧទាហរណ៍ថាគេយកកំបិតមកដាក់កកយើងភ័យយ៉ាងណាសត្វក៏វាចង់រស់ហើយវាភ័យដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងមានប៉ុណ្ណឹងគ្រូMister, anything you want to share? Anything you want to share concerning the right livelihood? Okay. I don't know if there is anything I can share. Anything you want to share? Okay. This is a weekend last day. Yeah. Yes. I think it is very interesting to learn about right livelihood in Buddhism. Yeah. I think it is a bit surprising if you don't know a lot about Buddhism in the first place.
but I think it's a good principle that your trade should not be something that deals with hurting other people. So what about you think about the profession of soldier and fisherman? Now you understand a bit about that. It is difficult to say because I don't want to say anything bad about soldiers or fishermen, but I understand that for myself, I would not choose such a profession, but I cannot judge others who do otherwise. But we just learn what is the reality. Yes. We should know. It is about that is the teaching of the Buddha, and it cannot be different from what the Buddha said. If I understand correctly. I hope I do understand correctly. Yeah, thank you. Anyway, thank you. Sharing idea. Yeah, no, it's very interesting to learn about the teachings and to. I think that what it makes me think of is the concept of sin in Christian religion. So I wonder a lot about because there are many rules, and for the laity, it's not so easy to follow all those rules at the same time. And maybe in Christianity, you would think if you do not follow one rule, then you don't have to follow any rule at all, because if you don't follow one rule, you have sinned already. So there is no purpose in following the other rules because you already have done something very bad that ought to be punished. But in Buddhism, there are many different rules, and I am curious to know if there is one rule that you cannot follow, should you still follow the others or not? In many ways, And it is not either white or black, it is more like shades of gray. It is more nuanced, I think. So I think this is a very interesting topic. Okay. I cannot wait to learn more. Thank you very much. You're welcome. ចឹងយើងដល់ម៉ោងហើយអរគុណច្រើនបានចូលរួមរបស់ព្រះអង្គណាចឹងយើង we come back on Monday ណា this Friday right? Yes. Okay ចឹងប៉ុណ្ណឹងចុះ Okay